Mzazi ya karibu ndani wa kunikili wa madhango mudhanyani wa mundu tunadhango ya The Daily National kwa siya 68 billion cash crisis cripples counties ni ngwedhango kuelesia na dhango ya The Standard ile kwa siya wetangula questioned ngwedhango kuelesia speaker wa mbunge nene Moses Masika wetangula Kulwe Makulyo niki naende tuambia na dhango ya The Daily Nation. Governor State Treasury has not wired funds for 2 months, warning that devolved units struggling to pay salaries and suppliers are now relying on bank loans risk shutdown, disrupting hospitals and schools. Dhango no ya setie kana silikale ni yethi tuetonenga silikale nene kana kusila kwa mwe wake na ndo ni yethi tuetonenga silikale si account mbesi la selete na kwa u ni taitwe silingi bilioni 300 na nyanya na kwa county ni konekete muno na inde amama magavana la manenete ni governor wa Nyeri Mutahi Kahiga, governor wa Makueni Mutula Kilonzo Junior, governor Anne Waiguru na angemeke bathukani maasya kana mauthuko minimo kite kuongama wala Mutahi Kahiga ukwasya kana ndene wa serikali ya county yake ni maaminie mauta mangali mwini wa Disemba mwakani mubitu na oyu maina ondo matona kwetethia na kwa unengani wa uthukumi kwa mwenende ni wethetwo wikoneka muno ni kwithwa serikali kusila serikali nene kusila mubya wake na ndo ndio nengana mbesa kwa serikali cia county ondo bailete na indi bewete kana oyu CS minister wa mubea wake Nando John Badi yasia kana vaio koneku webo na yasia kana serikali ni kwende ya kunenga na ilovia isu balo kwasia county money kwatete ilovia sia mwini wa Disemba na wala kwa county later kwatete ilovia sia mwini wa Disemba ne sikwetha si kwata ilovia isu na wala kwa sia otwende ilovia sia January ni sionenga na wala magavana me kwa kana milati ya maendeleo ni ongamie ni kwetha ma contractor maito na kwende ya matekwebwa na kindu kila kingiketete ukono muno magavana ni me kwa sia kana ona kutwika maina mbesa nimethitwe maithi na kuosa mbesa imota loan kwa mabengi na mabengi asu ila mali ya kuiba mbesa isu mawindane ala mailite nimethitwe mayumwa penalty muno na kwa ukeseda nimekuwa bingi nondo wa kulea kuiba ibindela elite na kwa kumanisha kana uthukumithino wa serikali cia county no konekete muno pe thangu ni katatu ya The Daily Nation. Suspect pleads guilty, gives details of what happened in Shakahola. Paape mundu umwe ukuwetekana ukwetwa ngala na inde we asia ni umwe katiwa andu ala matwa yasia etawa Enos Amanya na inde isiro ingi etawa Hallelujah na ni umwe katiwa andu ala masikate topa kumana Pastor Mackenzie kuya Shakahola ngaliko sia kiswani na inde asia kana no umwe katiwa andu ala nunenie na omyo kosi wa mondo ala mekikite bala wasia kana kindu cha ando kwewa mate koya mbaka matiwe ne thayo kiyai bombeni na chumanie na biasara ila Mackenzie wato yasia bala botweka kana Mackenzie ni weya ando kana no kumathoesia itheka ku Shakahola na indi mathoesia itheka sike bathukanio andu ingi matho itheka isu ala amane ate imake na ngeti ate imake na indi itheka isu wese ya amino mathoesia ndo manenga permanently tasio kanata sia kutua ukese ya ame ameka lebuta masquota na indi la mambe kwete thina mambe ya kunengwa kindu kitawa eviction notice kana kwewa ni mobetangwa bo na indi itina ila thina wengibie muno patwike kana yu ando ni mailite kukola kwende ya kuthoa leu na pe muisio munene wokite na ni mailite ku fast kana kutia kuya leu mbaka ila moti wa nethayo na amea kana ni mailite kuandika mabalua kuona ni mone mathi kutia leu na edwa ni mekwisa kutiwa nethayo mailite kuthikwa ithekani isusi ku Shakahola na indi kiuchande ya kwa binda na indi bawete kana siana nisio siambiye kutia kuya
leu mbaka itiwe ni thayu na ende ciana ciiwe cielite ku supervise wa kana kusiwa ni aseimo kana ni ciate ya kuya leu mubaka itiwe ni thayu kumabu woka amoito ni mama ilite kwate ya na kumabu atumea mati ye kutia leu kulea kuya leu mubaka matiwe ni thayu balabo wetekana kana alama lea kutia leu mubaka matiwe ni thayu ni mubana na waya na maivingi na mayobe wa meteni nikana meka lebu mubaka matiwe ni thayu na indi ikwanesu ya Shakahola no yende ye tukautabasiya kila kikwithe wa chende ngewa ithango ni akana ni yaleti ngewela na mina kukwelesya kana county ni konekete muno ni kwithiwa silikale nene kwislamu bya wa treasury kana wa kinandu ndi nengete mbesa ile selite kutwaisya uthukumi thanguni ya thanthatu. Hold your horses, Jaramogi's clan tells Winnie Raila Jr. na indi be musi kwa Jaramogi be musi wa Raila na be musi wa Oburu na indi ndini wa miaka yegwiti na utongo wethitwe we musini wa Raila kwisila wekwitha mutongo wa chama cha ODM nelo natio ne thayo utongo wa chama cha ODM no nanenganiwe kwa Oburu Oginga ola muthenyani wa umuthi ni senator na indi muthenyani wa iyo ni banethiwe bena ubitukanu wa musi wa Raila na musi wa Oginga na ende ni withitwe wionekana kwa ivinda bala Oburu ulone mutongo oyu wa chama cha ODM unatoisie rally ku yangaliko sia Kakamega na ke Raila Junior ulani mwana wa Raila na Winnie Odinga ulani mwana wa Raila matoisia rally yo ngaliko sia Ilobi na ende wewetekana kana une kuonania mwaniko wala wende na kutwaiwa wala siana sia Raila Odinga si kwa sia kanamo manae akuwa na ende mea kuwa ndeni wangale Raila ni wona atwa ngale su kana ni wona endeleba na tino Raila kutiwa nethayo measia kana be mundu nokie athano ka alikambe otwa ngale esu na ende measia kiuni kikuonania kana be na mwaniko na indi mbai ya Jaramogi ni kumea Raila Junior na Winnie Odinga malite kwithwa mena ndai ya kwa Senator Oburu ni kwithwa ena miaka mingi na wetekana kana ithitwe emutai wa Raila kwa vinda ya sana kwa measia mewa kana mailite kubitokana nake na ithabe maundu mekwenda kuweta ni mailite kuka makekala nthi ta family ya Jaramogi na makaeleano zine thanguni ya thanthatu ya The Daily Nation ngoya muthila ngune ngele thanguni no ya The Daily Nation ni ningewa ya Ndindi Nyoro bala kwa shares cia kampuni wa Safaricom yalite kuthowa kwanzia ila yendekethetwe ni silikali na ende cia kana cia thowana kwanzia su silikali ni kwa sembesa mbingi cia lite kwamba kuongamwa kwa kavinda nikenda ende wese ya valuation kana lato wa kampuni wa Safaricom niwe kwa nesa nikenda ende wese ya shares isu ciatewa kwa we ulawa ilite na kindu kingi cia kana ni cia lite kuthowa kwanzia ila ilite ya kuikithia kana ndo meke wathokanyo ni meka kindu wa bidding kana nemetha yenda kuthowa shares isu no lo kuthowa kwa mbesa mbingi ainewa shares isu newe ende ni kwetene ya muthila lakini wengi ba yena wito muno ithangu ni ya The Daily Nation. Hospitals shut, pharmacies and labs as share delays bite na ende masipitali meke bathukani yote masipitali ma level 1 na level 2 mewetekana kana kwebinda yasa maithitwe maikwata masipitali ma level 2 na level 3 alame lete kwithwa mayita ndo mana mewetekana kana mailete kwa ibinda maithitwe maikwata mbesa ile nengana wani silikali kwisalamu vyani washa na kwa ube wetekana kana lab kana kondo kwa kuthimia awau na pharmacies kana kondo kwa kunenga ni
kukania ndawa ni bikete bandu makavinga ni kwithwa maitona kuendea kuthoa ndawa na maitona kuthima wau ni kwithwa maina mbesa ni kwithwa SHA ni lete kunengane mbesa isu kwebinda ya saa kiu kikonzia uiti nthini wa sivitali sike bathukanio ba Kenya. Ndi eso ni thangu ya The Daily Nation tuendo lika ithanguni ya The Standard. Thangu ya The Standard ya siya Wetangula questioned while police insist the car crash that killed former Lugari MP Cyrus Jirongo was an accident. Detectives have already questioned more than 20 people including Speaker Moses Wetangula as they dig into the final hours of death that refuses to go away. Cyrus Jirongo ni nuna chito ni thayu na ende amina kutiwa ni thayu nuna thio mwiwe na amina kuthio muwa andola meka ukunikili kana mabisala meka ukunikili maisie kiku chake chumanetu na mbanga ya uo maikuona undothuku na atwaiwe lakini uyu makulio maingi mende na kukila na uchunguzi ingi wende na atwaiwe na be makulio amwala maende na kulio mbe how did Jirongo find himself in Naivasha la maende na kweka ukunikili nimekwendo mana mabinda maondola meke kie mbe wa Jirongo kukwata mbanga yake Naivasha na indi mendo mana abikangia Naivasha hata ikulu ingi was Jirongo driving himself. Ma detective nimekwenda kumana kana Jirongo ni watu ngali su yikwata mbanga kana be mundungi wa mukwite ikulu ingi who are the passengers in the ill-fated Climax bus na indi ngali ya Mercedes ya Jirongo yewete kana ya kimiwe ni basi ya Climax na indi ikulu ilama detective kana lame kweka ukunikili mekwenda umana ni yo akuwa alama basi nesu ya Climax ni au asuma toka makanena mata osavisa na mata rekodi chochote yuluwa mbange su kwa uni mekwendeka kumanika mwone au na kila kingie why did the airbags of Jirongo's Mercedes-Benz fail to deploy after the impact. Ndi ngali hila ya kwatambanga mabinda maingi airbag ila itha wabande ni wa kwa steering wheel ni yuma nikenda ndi wese ni atethe ya mundusu na kaume muno na ndi then wa ngalesu ya Mercedes-Benz ya Jirongo iwatekana kana airbag ndi auma na kwa u ni mekwendo mana niki airbag ita uma ikulia muthia ila maende no kulio why were Jirongo's injuries allegedly inconsistent with those of a typical car crash. Ande mekulia neki maume siye ala methiwe muhini wa Jirongo matailie tama mundu kwatite mbanga makulia su na mwame kwenda answer nikana ende wesethia ni mama na nichao kiende iye na ende andu miongwele ni mamini toa kulwa makulio na mwakati wa andu asu miongwele ni Moses Masika Wetangula ulana ke ni speaker wa mbunge nene mwakati wa andu alama inake atambete kukwata mbanga isu. Aya, ithangu ni akelekeos Mukuru residents clash with police during demolitions. Na ndi anduma Mukuru kwa njenga ni muthenyani wa iyo ni manamukie kusembania na maobisa ma polisi na ende kutoa isi maandamano kumana na demolition kana kuomboa kwa nyumba ilasi na mabiasala mo wala mekwasia mananengiwo o ibinda ya methene tatu tu mebetange ama measia kana mekala kwa samono na methene tatu ndi meanetie wala mekwasia male tone wa meta itatu nikenda wesethia ni mebetanga na indi mabwala mate namba kuwekithwa andasu mayasia kana be umona thiwe ni obisa wa polisi na kiuke nongelilo thatu na maandamano asu mande ya muno ithanguni ya keli ya The Standard. Ithanguni ya karatu Mandago trial state closes case after 2 years 138 witnesses na indi governor Mandago ai governor wa county ya Uasin Gishu o yune senator wa county esu na indi etawa Jackson Mandago na indi be ikwani imu konetie
ya ila yotekana ni ya silingi bilioni 1.1 yolua amaniwa kwitha maisomea imanisione cia yolo kuma nthi cia nza na indi bewetekana kana amwe meacia kana amaniwa ni metiwe mbesa maiva na maisa kuona maithi kusomea kubale kwa nisu hatu yo kotini na indi prosecution kana ngalika usikata ni vingie ukunikili usu itina wa andu yana yimwe mengo era suna nyanya kukulwa makulyo na indi ibindane yokite ilani February kana mwe wa kele matuko 16 senior principal magistrate Peter Ndege no kwethe wa Aiset muthenya kana inengana muthenya wa kwithukiwa kana wa kumia utui kana andu asu masikati to mena ekwani ya kusongea aindi tuisonga na mbeithanguni akana ningeweza na kuelezea wetangula na ndwangi kukulwa makulyo yulo wa kikuu cha Cyrus Jirongo tuithi thanguni ya thandatu Safaricom KPC Cell why Ruto faces scrutiny over disposal of key assets na indi serikali ya Musumbe Ruto ya Kenya Kwanza ni thito yenda kwa kindu wa privatization kana kuthosia kampuni mwesi ya serikali ta Kenya Pipeline Company na kuthosia shares imwe thini wa kampuni wa mekomokanilia wa Safaricom na indi Ndindi Nyoro no kumatavia kana maelite kuthosia shares isu kwanzia cia Gitumbo na maelite kwa tala ila elite nikenda ende wise ya serikali denasia thini wa uthosia wa shares isu cia Safaricom kana cia kana kuthosia Kenya Pipeline Company. Thanguni anana Omtata's court petition derails 11 billion shilling Riruta Ngong rail project pe project kana project kwenda kwaka lelu kana railway wa Riruta kuthi Ngong na indi mulati osu wewetekana kana ni ungamite na wale totumia kimanza cha silingi bilioni 11 na indi wewetekana ungamite ni kwitha wa senator wa Busia pamona andwangeli ni matwete ekwaniko tini kukulia makulu yulua mulati usu balake ndo chambe ni kwitha patena public participation kana mwenende kwithukiwa kindu kila kingi ni procurement kana ende konenganwe kwanzia ilaita ilite tende su makulyo ma yulua ukono wa mawithululuko kuma na mulati usu wa leli na ende wete kana kwa oyuni ungamete nondwa ekwani su ya okia Omtata na ende nenda kuonengele iliango ya muthia na isu ya muthia thangoni no ya The Standard ilete we want justice family friends protest the death of MKU students na ende pe mumane umwe wa kimanisi cha yolo cha Mount Kenya University etoa Bill Kaunda ewetekana kana no na kimiwe ni mota amina kuma ngalini atembeta ndene wa pavement la pedestrians kana alama tembeta na maomaile ite kutembea na akimwano na to hospitali na itina atione thayo na ende anyanya na musi measia kana ni mekwenda kukwata aki nondo measia kana kwa ni sunde twaiwe ondo bailete wala mekwasia kana alama na twaisie kiko kiu kana alama ulona mukongie no na lekilwe na endi pewete kana mobisa ma polisi methito maandika statement sike bathukanio bala yambe manandikite kana Kaunda ono chito ne thayo ayemukuwa wa mota na endi tina kutiwa ne thayo masioka maandika kana akimiwe ne kamota atembete utewanzia na ende measia kana pe maundo mo matema theu yuloa kesi su na nimekwenda aki kwatikane na ndi asuni mbo alama nengeto witondeni wa mathango maitu ma kila muthenya thango ya The Standard na thango ya The Daily Nation na ndi tinepindeta ya sa neto koma na tutwaisia unene ne wito muthenyani wa umuthi Twitha twinene akindu kibata muno ila mwaka wa mbia sindondo maseo basisi tawa resolutions kana goals kana ngolu ila mundu kwenda kwisobikia mwaka ni utambeta kuthela mwaka mubitu na ngolu ila onekite ndisikana ni nabikiwe ndi mwaka ni une kwatini wiki ingi
indi twitha twisisia weta mundu utona kwikata nikenda wisethia ni waset ngolu utona kwibikia na ngolu isu wamina kuiset utonya kwikata nikenda wisethia ni waibikia twithwa twina mutai indi etawa Apostle Alphonse ni tukwithia watu inene nake nikenda indi wisethia ni watonia maundu asu twithane itunepindeta yasa